One of the All Progressive Congress, APC, Edo governorship aspirant and member wey dey represent Ovia Federal Constituency for the Federal House of Representatives, Right Honourable Dennis Idahosa, wey dem sabi as Mr Project and Denko, with im wife Osaretin Idahosa and supporters, don carry im campaign enter Owan West, Owan East and Akoko Edo local government area of Edo State to meet with the party leaders and members to ask for their support and nomination to become the candidate and flag bearer of the All Progressive Congress for the Edo governorship election. Ogbonge people wey follow Honourable Dennis Idahosa for the consultation visit na Honourable Pius Alile, Frank Adegbudu, Honourable Efe Stewart, former Commissioner of Information Prince Kazeem Afegbai, Micah Aliyu, and Alhaji Abubakar Akokhia, among others. For Owan West, Honourable Dennis Idahosa for im talk with leaders come yarn dem about im education background and say as member of the Federal House of Representatives, e attract over 120 projects come Ovia local government, and say if im become Edo governor, im go make sure say im secure life and properties and bring ogbonge development across the 18 local governments of the state. E come still talk say, My name is Dennis Osagbemonwe Idahosa. I'm from Ovia Southwest Local Government, Ikoba Zone 1 precisely. I was born and raised there. I went to the primary school, Ozola Model Primary School at Ikoba Zone 1. And thereafter, I finished my secondary school in Utoka Grammar School. And thereafter, I went to obtain my BSc in Western Delta University. And after that, I did my master's degree in University of Benin. The first political appointment I got was the Commissioner for Investment and PPP, that's Public-Private Partnership, under the leadership of Adams Aliyu Oshiomhole. I got that position at the age of 34 years old. I was the youngest in the cabinet. Your son, Honorable McDonald, was part of the cabinet. You know, I'm younger than your son, so I was the youngest. Honorable McDonald Medai. All right. Thereafter, I got another political appointment under the Federal Ministry of Environment to represent the South South region. While I was still serving there, I was called upon to come and represent the good people of Ovia Federal Constituency in House of Representatives. And I ran that election against a very formidable family in Edo State, not just Edo South. And I was able to dislodge them. I brought the mandate back to our great party. Again, I was the youngest member in House of Representatives from Edo State. Because of the mandate given to me by the people of Ovia, I went to Abuja right from day one, and I was able to attract nothing less than 124 projects to Ovia Federal Constituency within 4 years. These are not small, small projects. These are bridges, roads. I built nothing less than 27 schools, skill acquisition centers, healthcare centers, and the list goes on. And I was able to electrify nothing less than 41 communities with solar electrification. We are not here to come and speak English. We are here to tell you that I have done it. It's not I will do. So now, because of the way I performed in my first term, the leadership of the party said nobody should contest against this man, and I was returned unopposed. And the second election came in 2023. No matter the Obidient wave, no matter the labor movement, I was able to win my ward, my unit, my local government, and my federal constituency. So our mama, our papa, our leaders, una see am say I be young person. I get the energy, I get the capacity, I get the exposure, I get everything to deliver. Since the age of 36, na Na im dem make me the leader of my local government. 36, where our leaders plenty, but dem say this boy, any message wey dem send am, dey deliver. And since then till now, we never lose any election for Ovia Southwest. Even the one wey dem thief, we carry dem go court, we go collect am back. Na tomorrow na dem wan swear am in, making the ninth House of Assembly member for APC. Why? I wan ask one question. Why we dey play politics? No be to win election? If we just dey, we say we be party member, we no fit win election. No be play we dey play? Now, I come meet una today. Say I wan contest to be the next governor of Edo State. Why I say I wan contest? Before una go say on Saturday the 17th, say una go vote for me, shey I need to tell una wetin I wan do when I enter there? Abi no be so? Make I talk to una. Women oye! Number one thing wey I say I go do, because I tell una just now say na Iguobazuwa na im dem for born me. Na farm na im we do. Na farm produce na im my mama take train me. I no be big man pikin. My papa die at the age of 6. Na my mama na im train us, na im make me be who I be today. Now, and because of that, I no dey use women matter dey play. Oil dey my head. Now, because of the farm wey we dey farm, na im dey take train me. And now for Edo State, una know say all these people wey dey kill, dey rape and do all sorts of things for our papa and our mama for bush. We get governor, but he no listen to us. But under my watch as a governor of Edo State, I go make sure say I clean the whole forest to make sure say our papa and our mama go go back to farm. As a governor, if you hurt any member of my state, that's my indigene of Edo, if you hurt anyone, I will go after you. Even if you be president person, I no care. Now, the most important thing wey I wan tell una be say, there's something wey dem dey call security vote. E plenty well well. Na im I go give to all security agencies across Edo State to make sure say we flush all these Fulani comot for our farm. Under my watch, it will never happen again by the grace of God. Number two, we know say the governor wey dey now, e carry una farm, una land wey una take dey farm, e give im friends. Make dem, e don use force collect am from una. The only thing wey I need, make God use una take give me the power, I revoke that land back to the people. So our people, many things dey wey I want to. Una see say when our leader Adams Aliyu Oshiomhole dey, as e dey work for Edo North, na so e dey work for Edo Central, na so e dey work for Edo South. I will not be a governor of Edo South. I will be a governor of Edo State. I will be working in the three senatorial districts that makes Edo State simultaneously. Una see say as we dey come so, we were late with almost 2 hours because of bad road. As we speak now, the two senatorial districts, they don cut am off from the center because there is no accessible road. When Oshiomhole dey, we know the difference between federal road and state road. E dey do everything, and even the one wey e do, they come pay about 16 billion to this one wey e dey now. Make una ask am wetin e use the money take do. We hear now, we never know. Say we wan go bring person wey no dey sabi speak una language come. Una no see any Edo man wey no sabi speak the language? We no want more expatriates. We want person wey dey with us, wey know say some children dey wey dey go bed wey e never eat. Person dey, people wey understand una pain, people wey know say women dey struggle, people wey know say to even pay children school fees say na problem. But if una go bring person wey no understand come, una go meet Obaseki Bros. Una want that one again? When I dey talk just now, I come call dem say na helicopter I wan take land for the airport wey big for Edo North, so that from there I just enter here. Abeg, where the airport wey don build? You don build am? Wayo na wayo get level. Wayo dey pass wayo. He say go build airport for Edo North. Till now, we never see airport. He say go build mini stadium for each local government headquarter. Una don see am? What about the Gelegele seaport wey ship go just dey pass dey come? Una don see am? You know wetin? Una never even see motor park. They wan build am. One day I wan look for trouble, I come go there. Say make I go look all the big big ship wey don dey sail for there. I no even see canoe, not to talk about ship. But e never reach for us to start campaign. This one na within our party. When we reach, him go enter house, fear no go let am come out. Because Edo people go use stone and pure water take stone am. APC! So our people, I don see am. This election na between light and darkness. We don see when Adams Ali Oshiomhole be governor, everybody dey happy. But this one, whether you dey exist o, you no dey exist o, you no know. Me, I don decide to follow the path of Adams Aliyu Oshiomhole. I talk am yesterday when I dey address media. I say all the land, all the land, C of O wey Obaseki issue for 7 years, I go revisit all of them. And the one wey no dey in line with the law, I will revoke am and give am to the people. For our youth, I dey come just now. I see plenty land. And if I go, the position wey our oga first give me na to go abroad, go bring foreign investor, make dem come build company. If I carry big big company come on One West, youth no go get work? We no want make our youth come be dey do clear road, clear road again. No, we no dey clear road for anybody. We want to be manager. We want to be human being in the society. Women, the God wey do am for me go do am for una children. Today, many things dey, because if I too talk about the youth, women go come dey vex. Women, for una own for inside, I go use my office as a guarantor to all the financial institutions for Edo State. Take give una soft loan, make una take go back to una business. Women, oh yeah! So our people, because of time, I don't want to talk many, many things. But another one wey I wan add join am. By the grace of God, una give me the ticket and I become the governor of Edo State, I go make sure say there is local government autonomy. The money wey federal government appropriate for Owan West, e go come Owan West 100%. Because for us to develop our state, we must develop the locality. But the one wey dem dey now, dem no dey collect am for up. Dem come give small small one for the chairman. E no go reach anything. Our one of una son, my leader, he don first be chairman before. When he be chairman, una know say e work well well because they make the money available to them. So our people, because of that, we make sure say the money come 100% and go take appropriate am for Abuja. So on that note, I be una son, I be una brother. I wan be una messenger. The pikin wey una go call from Benin say, "I wan see you today as a governor for Owan West," and I go come. I wan join our God Almighty and all the traditional rulers for Edo State take repair Edo for una. Na abroad I dey before, but God bring me come, because wetin God destine you make you come do, if you never do am, you no go complete. So wetin our mama talk now, e say wetin God don talk, nobody go fit change am. My chairman, belle dey sweet me for Owan West o. Una do well. I know say this place wey I come, I no need to worry again. Owan West say carry. Owan West say carry. You know wetin dey give me the strength wey I take dey talk so? Una know say una son, our leader for the House of Representatives, Professor Julius Iyore, na my leader. I work with am for ninth assembly. As he dey do for here, na so me dey do for Ovia. The 10th assembly, na him come be our leader for the whole of House of Rep. And before I come, I call am. I say, "Leader, I dey go your local government." He say, "Dennis, go and meet your people and talk to them." And as I don talk to una, I know say na carry go. On that note, Mr. Chairman, I want to thank you, thank the good people of Owan West, and I'm believing God that great thing will happen on the 17th of this month. And I will be, by the grace of God, I will be the flag bearer of our great party. Thank you very much and God bless you. After the visit to Owan West local government, Right Honourable Dennis Idahosa and her team come carry waka enter Owan East local government area to yarn dem about the plans wey e get for Edo people and the party. Alhaji Abubakar Akohia come yarn party leaders and members say Dennis na the man for the job and say e get everything to transform Edo and take Edo to the next level. Una know say na we bring Obaseki come like this before. Na we bring am come. We take am waka all the Edo North. We were hoping that he was a good man. No be so? At the end of the day, he turned to be a bad man. No, una no blame us, na God. Na only God no dey make mistake. This one wey we dey so, it's not that this our man is the best. It's only Almighty Allah know the best. But what we are trying to say, and everybody have been saying it, who fit win election? Now remember, the other time, 4 years ago, Edo North just clear everywhere, say we don win for Ezeyamu. No be so? Before 6 o'clock, we see say the militia begin dey jubilate because we together in one center. Why? We don win finish. Who be these people? Are they crazy? No know say Benin don turn us. Una know say na so e be? Our vote, they no even count am. Before you know, they say Benin don win. Obaseki don win. Before our vote reach Benin, they say e don win because their vote too much. 58%. The total vote for Edo State, 58% na dem get. Where we dey appeal, we wan belong. We wan belong to this group wey our forefather don form for us, wey we dey enjoy. Me no go deny say I no know Philip Shaibu, I no know Obaseki o, because I know them well well. As I dey take this man waka so, na so I take am waka, but this man no be like them. Una believe me? Yes. So, na witness, we dey sign a covenant. Na we dey sign, so we do no talk. Somebody fit do pause. We pray this man no go do pause again. Amen. Say amen. Amen. Say amen. Amen. This man, one thing I notice for am, Denko, when I dey see so, Dennis Idahosa. I no say Danko, Denko. Only one thing wey una go know, e sabi calculate well well. Una unit, wetin happen for there, started from on the 17th of this month, e go know. Your ward, wetin happen for there, e go know. Because after that day, we go to general election. We go start work well well. E no be man wey e feel say e go sleep for office. Anything wey happen for the whole state, e fit calculate am. 42 years old man, he senior am well well. Youth oye! Oye! Na una project na im be this. Because our time don dey go, don dey run dey go. So make una try. Even our brother wey dey protest so, na our brother. Make una tell am say it's okay, make e join the party. Make una work together. Una, all of una, una know say we dey follow am since. Na our brother. But the only thing wey go make us happy, make we win this Edo governorship election. If we no win, we no wan suffer again. Suffer na true. That's why we go bring this man come out. If una know why we bring am, the reason why we bring am, when we say na him be this, na him go fit deliver us from this mess wey we dey see. Na we dey clap for am. Everybody wey get tuber of yam, you go dey give am every morning. Tuber of yam, no say money sef, tuber of yam, na we find give chairman, go give that man, make e take feed those people wey come visit am tomorrow. Because if we win, make una remember, our market, our bike rider, our taxi, our schools, we don get am back. Na no wan make we get am back? Forget about money, forget about God. All those ones, those amenities, amenities wey dey our community, wey we no fit touch again, we go get privilege to touch them. Right Honourable Dennis Idahosa come yarn say if dem give am the ticket to be the flag bearer of APC for Edo governorship election, im go transform the state sake of say im na man wey like development. Owan-East oye! Oye! Leaders oye! Oye! Women oye! Oye! The great youth! Today, I'm here to come and solicit for your support because I want to be sworn in as the next governor of Edo State. I understand that Owan East is very, very important. Very, very, very important. Because if I believe I can be a governor without Owan East, I don't think I will be here. Mr. Chairman and all the LG executive, I'm with you. I know most of the challenges we go through currently in Owan East. And by the grace of God, when you give me your vote on the 17th of this month, the upper Saturday, and ultimately, by the grace of God, with your support, I will also win the general election. When I become the governor of Edo State, as a child that was taken care of from the rural area of Edo State, at Ikobazowa, I'm a son of a farmer, and my parents were able to train me through school by proceeds of farm produce. And currently, I'm not so sure, but in my federal constituency, women, our fathers and our mothers can no longer go to farm because of Fulani herdsmen. And as the governor of Edo State, by the grace of God, I will ensure and I will collaborate with all the security agencies to ensure our farmland is safe and secure. Now, our women, there is what they call security vote. It's a lot of money for state governors. That money is usually meant to ensure their stability in every state. I will use that money effectively to ensure that all the newest equipment will be used in all our forests to ensure that if there is any a Fulani men or women that have hurt Edo citizen, I'll fish them out by the grace of God Almighty. You know, in politics, a lot of politicians will come and lie to us. And sometimes we now lose hope because of series of lies by politicians. But I want to tell you today, I'm not a conventional politician. I am sent by the grace of God to come and deliver my people. Another thing I'm going to do, you notice when our leader, Comrade Adams Ali Oshiomhole, was the governor of Edo State, there was what they call Red Roof Revolution. He was building schools everywhere. I will follow the footsteps of our father and our leader. I will build ultra-modern secondary and primary school in all the 192 wards that makes Edo State. On our way to Owan East from Benin this morning, we realized that the road is extremely bad. And again, during the tenure of our leader, Adams Ali Oshiomhole, we didn't know the difference between federal and state road. He was busy doing everything. And the opportunity is given to me to be your next governor. I will ensure that there is good, accessible road to all the local governments of Edo State. Another thing that I'm going to do, do you understand what is called local government autonomy? That means power will be given back to you people. When I was growing up, when there is no maternity, you go and meet your local government chairman to get it done. Grading of roads, it used to be the responsibility of local government chairman. When there's a NEPA shortage, like blackouts, when there's no light, who do we go to then? Local government chairman. Now, the local government are no longer functioning. But under my watch as a governor of Edo State, with your support, I will ensure the power is given back to you people. The money meant to develop Owan East will be coming directly to Owan East people. And I also made a promise that I will use my office as a collateral to all the financial institutions to ensure that all women, majority of the women, not all, because I'm not Jesus Christ, majority of women will have access to soft loans to go back to their various business. For our youth, I am a youth. I want to say something very important here. If you wish Dennis well, the God that did it for Dennis Osagboro Idahosa will do it for your children. For our youth, when I was a commissioner for investment and PPP, my job was to go to overseas and woo investors to come and invest here in Edo State. I have the experience, and as a governor, I will even do more to bring foreign investors to come and build industries here in our place. And our youth will be fully engaged. And apart from that, I am going to train a lot of our youths. We will train them in good, good positions. Like, for instance, they can be a software engineers. Most of the high-tech companies all over the world, they shift their marketing to India and other countries. But if we have a well-established kind of organization, I think we can also win that kind of opportunity for our youth, and they will be paid in foreign currency. These are not rocket scientists. It's not a rocket science. So, as a governor, by the grace of God, like I said before, I am going to leverage on the intellectual capacities of our Edo indigenes, both Nigeria in diaspora, to build our state. Now, having said that, I am a chairman of healthcare services in House of Representatives. as we speak. And in my federal constituency where I currently represent, I have been able to enroll 15,000 men and women in healthcare insurance scheme. What does that mean? God forbid, if you are sick, you go to hospital and give them your card, they will treat you free of charge. And if they also refer you to a pharmacy, they will give you the medication free of charge. If I'm able to do that, the Bible says if you are faithful with little, you will be faithful with much. If I'm able to do that as a House of Representative member, if I'm the governor, I will ensure that majority of Edo citizens are also enrolled in such insurance scheme. That will take a lot of burden from your pocket spending in health crisis. So we understand a lot of things that we go through. And by the grace of God, the opportunity is given to me. I will ensure that, especially in Owan East, you are proud of Dennis and you'll be proud of APC. Chairman APC Owan East Local Government Honourable Hilary Ozologo come talk say Dennis na man with capacity and say na person like Dennis Idahosa dem need to be the flag bearer of the APC for Edo. Everything is turning around for your good. If you believe it, you will embrace it. In Deuteronomy 1:8, God said, He said, "Look to this land that I will give to you. Take possession and occupy." You are going to take possession and you are going to occupy Osadebey. We have listened to you. We know your capacity. Mr. Project. You are Mr. Project. As a House of Rep member, we know what you have done. When you put everything on social media, at times we wonder, where is this one coming from? He's from Zion. Those things you are doing there, we want you to be more empowered, and we want you to replicate them in Edo State. We will be with you. Owan East has spoken. Edo North has spoken. You will go through. We will see you through. We will all be there. And we will be with you. From Owan East, Right Honourable Dennis Idahosa and his supporters come carry waka enter Akoko Edo, where men, women, youth for come out come receive Dennis Idahosa and follow am do one small road show. Former Commissioner of Information Prince Kazeem Afegbai, leader Michael Aliyu and Alhaji Abubakar Akohia come appeal to the leaders and members say come February 17th, make all of them join body to support Honourable Dennis Idahosa, make e for become the flag bearer of the party. I know I was here in December to meet the great and heavily mobilized people of Akoko Edo local government. And I'm actually a son of the soil. I remember the vice chairman told me that I'm one of your own because my secondary school, I did it here. And I can speak Ekpuno language very well. And Taiwo Akarole knows me very well. I want to tell you that for you to see me here means that I have collapsed my structure to that of Dennis Idahosa. Because when the leadership of the parties have spoken and they've shown the direction, Kazeem Afegbai cannot alter that direction. And all of us cannot be candidates. Only one person will be candidate. And so I have since subscribed to the position of the party leadership. And by special grace of God, on the 17th of February, next week Saturday, we will crown Dennis Idahosa as our candidate. By the special grace of God. Thank you. On the 17th, na be the celebration, and we call it coronation, when they go decorate am as the candidate of APC. By that time, we'll expect say every youth, go get up because e don become our project, e don become our wahala, and we must carry him through. As we don dey carry elders through, the youth, we go carry our own through. And that is why when we say Dennis Idahosa for governor, you say it is youth o'clock. Dennis for governor. We are celebrating ourselves because we want to bring Akoko Edo back to APC. Na youth movement matter na we dey talk. Una wey una be youth, we wan hand over for una. No be we wey we don dey go 60, 50. I still want it happen because na youth wey e get future tomorrow. No be person wey dem go just vote for e go Lagos or e go outside country. This one na here e dey, na home base. Homeboy person na be this one. Na be our candidate wey we bring. Since all this while, people dey say they want to be governor, they want to be governor. Una know say to be governor, either we like it or not, to be governor of Edo State, na Edo South dey determine how governor go be. Abi no be so? Edo South dey have 58% of our total vote. 58%. Otherwise, me for stand say I dey find governor now. But I know say I no get the capacity, even though I get the money, I no go fit do am because that vote na im matter. This on the 17 wey dey come so, let us agree we have won. But blind man, say make una put am for im hand first, make e feel am. When e go feel like, go put am for mouth, say, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Amen. So, today, we bring our candidate come for una, una youth, wey una go vote for. We want to be governor in Edo North. It can be Akoko Edo, it can be anywhere in Edo North. But we must get foundation. My people, I want make una take the message home. We must get foundation. The foundation wey we go get for Edo South, the person go sit down for office, he go say make una go run. Na that time we fit do am. Na we dey pray for. No be say we no like make we be governor. So what I'm trying to say na first, I dey beg o, na beg I dey beg. Here no be my house, but na my family people be this. I dey beg. For us to win, for us to succeed, Akoko Edo, we need to come together. All those our brothers, our sisters who are far, make we bring them come together so that we can succeed and win our election. Dennis Idahosa to the leaders come talk say if im get the ticket and come become the governor of Edo, im dey capable to bring ogbonge development come Edo State. APC, I was just 34 years old when I was made commissioner. And immediately after that position, I was also nominated to represent the South South region in a board under the Federal Ministry of Environment. I was still serving there. I was called upon to come and represent the vibrant and amazing people of Ovia Federal Constituency. And all of you, I guess you are aware of the family I fought in 2019. Very solid family. But you know, with God, is a majority. And I was able to dislodge them, demystify that dynasty. And as we speak, there is nothing like that name in political atmosphere in Ovia Federal Constituency. With the mandate given to me in 2019, I went to Abuja and I was able to attract nothing less than 124 projects within the space of 4 years. I built bridges, built the ultra-modern town hall, schools, electrification, a lot of things. And as we speak, because of that, in my second election, the Ovia people said they don't want anybody to contest with you in your second term. I was returned unopposed. Since 1999, that had not happened in Ovia Federal Constituency. And the same family came again. You know, at this time, Godwin Obaseki had gone to go and join them to further solidify their strength. But in the midst of that, I was still able to win that election. I was able to win that election. You know, I don't know if you understand what I'm saying. We all are created for different reasons. Some are meant to be pastors, some are meant to be engineers, some are meant to be leaders, some are meant to be winners of all elections. You are the winner. So for me, I believe I don't like small election. I like to bring down big, big names. When there is big fight, that's when I get involved. And that is why I'm very convinced, if you give me this ticket for this governorship on the 17th of this month, I will win this mandate back to APC. I am not just here to talk to you. I am here because I'm confident. I have the faith and the capacity to win this election. For our great youth, I want to let you know that this is our time. This election, gentleman no dey. Hey, this election, gentleman no dey. This election, gentleman no dey. This election, gentleman no dey. With the crowd wey I see, this one na just consultation, we never start campaign. With the crowd wey I see for Akoko Edo, I know say things are turning around. The great leaders of Akoko Edo, I am here to come and solicit for your support to be the next governor of Edo State, so that we will be proud of our party. I know Akoko Edo is APC. APC is Akoko Edo. But we want to further solidify that strength to make sure that when there is nomination in APC in Akoko Edo, there is no contestation anymore. For you to vote for me on the 17th of this month, which is on Saturday, to be the flag bearer of our great party, I must be able to tell you what I will do when I eventually get there as a governor. Abi no be so? Now, the things I'm going to do is good. I outline some of them. Like I mentioned, I'm from agrarian community in Edo State, where most of what we do is farming. But as we speak, Fulani people can no longer allow our mothers and our fathers going to farm anymore because it's not safe and secure. But under my watch as the governor of Edo State, I will make sure that all those people that are actually making our state insecure, I will clean them out and make farmland very safe for our mothers and our fathers. You know, issue of security is not meant for camera. But I want to assure you, when I'm the governor of Edo State, our mothers and our fathers can now go back to farm. The issue of kidnapping in Edo State that has become a business, under my watch, it will never happen. I will collaborate with all security agencies to clean everything and make sure that we are living in a safe environment in Edo State. Oh no, oh no! I am a youth. I will not just send security agencies to the bush. I will take the lead as a governor. It's not going to be business as usual in Edo State anymore. A lot of governors have done it in various states across this country. And I think it is time for Edo to clean up all our forests to make sure our land is safe and secure. Number two, I am going to, by the grace of God, give local government autonomy. The money meant for Akoko Edo will be given directly to Akoko Edo people. Because for Edo State to develop, for Edo State to develop, it must start from local government. Another thing I'm going to do is to use my office as a guarantor to financial institutions to give loan, soft loans to women to go back to their business. Our women wey dey here, if they call 50 women for Akoko Edo, say dem wan give una soft loan of 5 5 million, make una take start business. Everywhere never sweet. I am not just here to come and sweet talk you. I will do exactly. You know why? I'm a young man. I'm just 43 years old. I will not want my career to end as a governor. So when I promise you and I fulfill it, if I'm coming again, is it not going to be carry go? That is why whatever I tell you today is going to be an agreement between me, you, and God Almighty, and I will fulfill it. Another thing I want to let you know, Akoko Edo is so blessed with a lot of mineral resources. I've looked at it, I've done my research. We are going to review all these policies. Because even taxes, there are a lot of loopholes. Because all these mining companies that are currently operating here in Akoko Edo, we are going to review all the contracts between the community and the company with the government to ensure the community get the maximum that they deserve. I know exactly what to do. And I'm not going to capitalize on my capacity alone. That's why we have this array of men with a lot of intellectual capacity. And we will develop Edo. We drove through the road and we saw the condition. When our leader Adams Aliyu Oshiomhole was the governor of Edo State, he was not a governor of Edo North. He was a governor of Edo State. I am going to follow that same path. I will be a governor of Edo State. I will work in the three senatorial districts that makes Edo State simultaneously. Because if we continue like this as a state, in short, I'm ashamed of this current governor. He has disappointed our generation. I want to assure you that Edo people have resolved, both him and his puppets that he's going to bring, we are going to vote them out. And power will return back to APC. God has said so, and the people have said so. Prince Ojo Malik, APC Akoko Edo Chairmo, come talk say Dennis na person wey im know and say Dennis work dey speak for am. E come still talk say, You have seen a democratic Dennis today. I'm excited for one reason. The reason being that we have seen a true Democrat. We have seen a Democrat of our time. We are no sycophants in Akoko Edo. Since, in fact, we have so many aspirants who have been visiting us. Today is an exception. We have, listen, those of you who are a bit religious, even the triumphant entry of Jesus Christ to Jerusalem, was it like this? Was it like this? This is an indication, this is the first indication that our brother, our child, is already a child of Akoko Edo, have already won this election. You can see the array of personalities that have come within the entourage. This is unique. And it is all embracing. And we are all satisfied. Let me tell you one thing. I mentioned it, even in the prayers, as our mother said, anybody who does not have Akoko Edo at heart and is contesting this election will fail, isn't it? The prayer will never be, you are going to win this election. Right Honorable Dennis Idahosa, Honorable Pius Alile, Frank Adegbudu, Honorable Efe Stewart, for their talk with Tori people, come talk say, You don see am by yourself now. We started with Owan West, Owan East, and now we are in Akoko Edo in Igarra. E show say my people don already make up their mind say na me dem want make be their candidate. And we don discuss with the leaders in Akoko Edo, both in Owan, and with the response wey dem don give me, e show say God don hear my prayers. And on the 17th, when I eventually emerge as the candidate of our great party, I no go take this opportunity for granted, and I go use this mandate wey dem wan give me, I go use am take win the general election. With women wey dey here dey happy, the youth dey happy, the leaders dey happy, even people wey no dey our party, all of them dey happy. E show say God dey with us for this journey wey we dey. And eventually, on the 21st of September this year, we will be declared the winner in the gubernatorial race in Edo State. Today, we dey Akoko Edo again, and you go see the reception, you see the triumphant entry that we met here, and you see wetin we do here, you see as the people take come out. E be like carnival, e be like say na proper election campaign, but meanwhile na primary election we dey prepare for within the party. And by the grace of God, as you see so, the people don promise to support us. They don promise to support Denko because of his agenda and wetin he promise say he go do for the state. And na covenant between am and the people that these things when he talk, he go do am for the people. You see, this one na divine project o. Nobody go put hand o. You see, when God don talk, no man can change it. Wetin you dey see today na practical demonstration of wetin God put hand. A divine project. Na you dey see so. This project no be wuruwuru own o. No be one wey be say people no come genuinely. Well, no be money. If na money you wan take gather all this crowd, dem no go complete. You no go see them. Because this thing wey dey happen so na out of conviction. The youths are convinced. The people are convinced. And na make you see all this crowd here. And Dennis na anointed child of God. Na pikin wey God don destine say na he go come change the situation of things in Edo State. And that's why you dey see all these things dey happen. See, many commissioners don already queue in. Dey follow am for his own entourage. Na because say God get hand for this project. And again, this na our son wey be say he dey always dey win elections anytime, any day. And at the beginning of youth revolution in politics for Edo, na im dey happen so, whereby all those vultures and vampires, we wan retire them now. You understand? Na im make you see say we all now, youths, don key in. No be Dennis project, na our project for Edo State. Na im make us come. Na im make us dey here. And we ready gidigba to tighten our belt, to take fight, to ensure say these elections, we go win am. Na so e be. You don see am say Denko na acceptable aspirant, and it's accepted everywhere. We don visit many local governments today. You see the reception. The reception is very, very cordial, and the people are happy. They want him to be their next governor. I am with him because he's young, he's courageous. He's a man that have history of winning election, a man that have integrity, a man that have represented us twice and he didn't fail. He performed. We are looking at track record of our aspirant. I think and I believe, I am convinced, he's the best man for the job for now. You understand? And so we believe that if we present him to the people, majority of the people will accept him, the youth will accept him, the women will accept him, because he has been doing very well. He has a phenomenal track record for the party, and if you go to his constituency, Ovia North East and Ovia South West Federal Constituency, he has done very well for his, and that was why they returned him the second time. So these are the kind of people who have electoral value, people who have track record. These are the kind of people we want to present before the people. And these are the kind of persons we want to present before the people. And that is why I, Honorable Pius Alile, I am supporting him. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Edo North, Ekata Ojesele, TMC TV News.